trí dó héan náid bio dí réib seo bríon na gléamh na nuaachta as Meiriceá don 2 úil 2016. Tá an chunspóid agus an fuilebiliú ag gleannachta ra sa bhleatain. Go déhann tá sin na liútaréitar ceart agus na rirá. Ní fis cé a bhais ina phríomh-aire sin go fóil a go bháin gur móas dóisi gur bí Theresa May í. Siise cínte rá na cotíntachta mar siúraí na Breataine inis. Go dtí seo bhí sin na rúnaí gnothaíochtracha gamanisce rúnaí grothaí intíre faoi phríomh-aireacht David Cameron ach ar nó tá Cameron briste a seifig agus fágan sin Theresa May sa bhear na Báil sort. Sa bhear na Báil sílim. Tá mar ina cheáil. Tá mar nach mór cínte gur na sé an leihantaí buíoch Bernan mar giniteachir, nar bheith. Ní muid a chaint faoi ghramadach, tá muid a chaint faoi nuacht. Baton Rouge. Tá grúpaí ag agrú agóidí ciúnis i Baton Rouge, baile atá lán le teannas faoi láthir, agus agóidí a chur an chathair faoi bhrú, chur strain is sé. Idir an Póilíní tá cás Garner in Nuacht ag dul chun leadrain, sé tharint leis gceart. An naib ná go bhfuil an chúiseóirí in Oirirce chéile tá si de gachrann faoin chás. Agus tá oifigí federálacha déilte faoin chúisibh bicéart a chuirt sa chás. Idir an Póilíní ar nó dún mharaíú Garner gan freagra gan chúisibh ar bith ó na húdaráis. Tar éis é bheith churtha in grím tachtathe. Níl second cad é difriocht idir grím tachtathe agus tachtú. Ach tachtaú a bheagna ó chun báise. Tá cuasaí póilíneachta go dona in Dallas. Tá sé eisteach eiceáil ach sé ceannar na Póilíní in Dallas ná fear gurm. Fear dar bannam David Brown agus tá sesin I ggéirí cuasaí a bhuailú sa chathair sin. Bhí mé caint faoi seo cúpla lá amhain agus sílim ag an am sin gur thuairiscí mé gur maraíodh 4 Póilíní, maraíodh 5. Ach má sé is bár hail calmachta é David Brown. Deir sé go bhfuil sé béin, deir sé go bhfuil sé fiochtathe mar I deir sé féin. Ach tá sé ag teabhair leis go bródúil díograisach. Beag eile is éidir am rá faoi sin leanna mé raibh.
Pokémon Go. Níach mé feachtas mar riochtan níos fear riamh ná an ceann seo. Agus níl sagam céhéad díoch Pokémon Go. Ach, munar chola tútáda faoi Pokémon Go seachtainniu hin níl a rud amháin bhéalamh dhaoine ó hinna lé. Agus sin cadíad na hógánaí sin I déanna leis na fónaí cliste ag siúl timpeall na bharceannaí agus na carach. Sé Pokémon Go ceann duine feiniméan mearrscapa is mó a bhachas a riamh is stair in Idirlín. Ach I náid daoine a bhealach chun iad féin a róna isteach sa teach, tá Pokémon Go ag meallad daoine le dul amach ag lorg na Pokémon na seo ar fud na háite. Níl mar an rialtas agam faoi mar ní os lódálaí mé Pokémon Go gom a riomhre. Deirtear liom go bhfuil se go ngóim an seilimh sách farsing ar do telefón agus is leascliam sin dhéanam. An íráid tá na stáitianta Theresa fógrú go nim lonóí siad 560 trúpaí breise go dtí an Iarrac chun Mosul a Rouge ón Stát Islamach. Léiriú é seo ar na cunstachaí agus na bacchaní atá roimh an uachtar an Obama agus é géirí na stáitiantathe a tharraingteach as an Iarrac go hiomlán. Le fás an Stát Islamí is deachar sin dhéanamh. Ní raibh agam go raibh Prairie in Brooklyn ach sin atá sa cheanlíne seo agus ní cheasa mé ina aghaidh. Chuireann an scéalaín seo, scéalaín Nuachtach, síos ar Marathon Prairie ag Knesset sean lot. Trád á rábhíoch 2,000 muirthaidúirí agus márnéalaí chortha ar thaobh an Brooklyn Navy Yard nó Long Close Chawlaí, Brooklyn. Cosúil nach bhfuil siad chortha an sin níos mó gur bogú na carpa áiteile. Agus anois sé tugtar tírdreach relige an Chawlaí ar an barc nó seo ar chuid de bealach glas é ar imil an uisce in Brooklyn. Agus caithim é rá gur chóra iontacha seo. DAS nó mar a fear aithne agam se orb LED. Déoideannaí astathe solas. Tá díspóireacht ag leannacht a raibh fóthab ar cheartaí de úsáid chun sráideannaí Nuacht a lasú. Breanaíonn roinnt áitritheoirí orb mar rudaí a dhéanann na sráideannaí níos gile agus níos sábhailte. Ach breanaíonn roinnt áitritheoirí eile orb mar cránaí míghnaíúla. Gam leis céirnis tá ag lorg ní thugadh sé seo ruáda. Núis! Sé, is mór a crá crí iad a dear a puclár. Is maith am núis.
Sílim go úsáite mé núis. Núis an é mí an éúla na déóidirna asta solis. Na sein chin go cínti beanaíonn siad veganín grána. Ach na cí nó tá si de job man. Tá ceist faoi orchas ag dul níos foiide ná chóm sláinte agus chofada le rint bunúsach na cuachta federálaí dear Karl Hulse as Washington. Trid bain an scéil seo le trid faoi fúriontas de chólachtaí orchas sláinte. Nílas agam in náíre ceirtá gceist. Tá Karl Hulse ag tuairt le fios an díospóireacht le cóbhá na cuachta agus choramíocht. Más beanthó, níl tú fáil nar a gid ceanna le fearr más dochtarthú I rint de na scailena I leish I Meiriceá. Ní anam nítar na scailena sa cheanlína seo. Ach is léir go bhfuil bandochtarí oibrithe faoin bhearna thuarastal seo, agus an ceart acu. Ag rint scailena amráiteacha tá siad ag tuilimh $50,000 sa bhliain níos lú ná a gcóid lecha filianna. Gás nádúra, tugtar le fios gur foinse foiineh glas ach tugtar le fios scéalann seo go fin muinneanna mé dermad an gás lua. Metan sin é an gás dhéanann ábhar glas agus é ag morga. Sin é an gás ectar in Anai. Anach gúin. Seascan, críothar? Dánaí mé le Anai. Ach tugtar le fios an seo go ligtar an méid céanna metáin san éir san na stáiteantacha gach bliain dreagrách riachtanas gás 7 milliún deach. Sin méid damant am mór. Ola choirú again YU, tá ógamailisce. Baineann an scéal seo le John Bradamus sílim uachtaráin na hallscoile sin é trá agus tá básaíonis ach chluichlaí sé an hallscoile seo. Chun foras taide idirnáisiúnta dhéanaide. Na campi éráide ag asintú. Tá gníomhairí éráide éanaintin go cheartú de cinnte dhéanamh faoi ahrú éráide. Tá ainas eatarab go fóil cad be cheartú dhéanamh faoi chuacht admhach agus freacail. Ceap go leor. Tim Duncan, nílas agam cén foiideann a raibh sé leis ach tá sé gairí as cisfead. Cuirtear síos mar feachach dúnárasach tostach beagachlach. Agus tá sé éire as ar I bhealach féin gan fóstar gan fuise.
Na bhfuil leiscéil, bhíonn scéalta eile anseo. Tá an chóré thuaidh fríochta leis na stáitiantaithe mar san dúil, agus mar dhialtas don na smachtmhainnaí a rinne a leagmhaistin sin an stát, tá siad rééis an taon bhealach cumarsáid taileoireachta idir riad agus na stáitiantaithe a bhrise. Ní raibh sagam go raibh bhealach cumarsáid eadrap. Tá ceanara nua ag a Taliban. Hooray, ní le sagam. Beannaítear Maulawi Haibatulla ach chuntara mar éantaí thuis anchasach don Taliban atá rinte gampaí agus ag troid leis féin faoi láthir. Tá an cogadh sa Súdán theas ag géarú le gon longa ingeránacha ag gleadú cuspóirí rint saidiúí de chuid na Náisiún Aontaithe maratha agus bhuairt ar ghaoine faoi síbhialtaí tá sáinnithe in campaí flóbathe dúib siúd tá gan bhaile sin téarma a bhí aga míohin agus caiith mé a dá go ríis anseo. Agus tá gach séans nach mai sé an chovis. Díláisí, ha duine díláisethe nó díláise. Caiith mé sin a bharcail. Bhí trá in raibh termar sin DPs anchaitianta san Eorp bin an tréimhsí díreach ní an daracha go damhanda. Tá an mac is sinne Mahinda Rajapaksa iarúchtaráin Sri Lanka gafa ag na Póilíní chúiseanna sciúrtha airgid. Is cosúil go raibh plota san Africas chun ambasáid na Stát Aontaithe a bhuamáil. Sára ar a blota agus is cosúil go bhfuil an bheirt a bhí na cheann I brísúm fi láthair ag fánacht ar chás cuirte. Tá Shinzo Abe sa teapáin tréis ol bhua a áil as na tóchain náisiúnta rud a thugann na déanlaí librálacha sin agus a go ghóilethe olbúrmh a diatach Abe, a diatach liginsta Abe a uailhíon fadterm agus dócha a hásamh chlásal I monreacht na Seapáine ahbhreithnú dhéanana ar an ghlásal seo a liceach dúiltaíonn an chlásal seo do chugaíocht agus tá Abe I géirí an chlásal a ahbhreithnú chun cuacht míleteach a dhéanana den teapáin a bheith inniúil ar cheannacht damhanda. Agus bailíoir má éiríonn leis.
Gabby Douglas, tá siad tuairt dúchláán na gorlach, sin tá gachéine rá nach nairúléiche dal isteach sna clufií limpacha. Ach, is cosúil go bhfuil si isti a ríis im léana, agus bhí cúiseaní dar sin silte deora eice, deora áthais. Tá, well, geall poblachtánaithe sa chógáil, go naibreoch siad go ddíchealach chun na bilí caiteachais a rithe im léana, ach ní rithú tada, agus tá thar a corann le go bhfuil siad ag stéanna ó cabharthabhairt na déanlaí. Obamacare, nó an tacht inachcuine. Tá an tuchttar an Obama rééis riint molle ó grú conas an tacht ausú ag rugur cheart an chógáil níos mó fórjóntais a chuirt do áirichas príomháideach. Agus pleanan na pebliach rathú anas gomach comórtas an idir na cólachtaí áirichais I riint stáit. Is cosúil go bhfuil an Governor Chris Christie ag bolscoireacht do áit na leasúchtaránachta ach ní fios. Cibé tá sé á heiligin féin mar feimineach nó gníomhare rial agus reacht, dilí agus áirt. Agus ar nó tagan an teachtareacht seo go maith leis an méid atá á rá ag Donald Trump le tamil. Agus sin iad na scéalta móra, don dó láitíag mí úil rá rilas a séideag, tá stúil ag an grobhain sibh úsáid nó tarbheith nó leasastú agus go dtí go bheice muid I chéile ríis go imreacht é oribh go léir. Slán tamil.